Ka taea e te ākonga te whakatū i te pōro ki te huarahi e hiahia ana ia. Ka taea e te ākonga te whakapei i te pōro ki roto i te papa tākaro a te hoariri. Ka taea e te ākonga te tuku i te pōro ki te papa tākaro a te hoariri e mahi ana i te tuku whakarongo.